Safiat Aminami. Plus connue sous le nom d'artiste Safiat, est l'une des rares femmes à s'être imposée dans le milieu hip-hop au Niger. Auteure, compositrice et interprète, Safiat met toute son énergie pour faire passer des messages de paix, d'amour et de tolérance à travers ses chansons. Son sujet de prédilection, comme beaucoup d'autres artistes africains, c'est la condition des femmes et des enfants en Afrique. Quand on est artiste, on a comme mission aussi de sensibiliser, d'ouvrir l'esprit des gens, de leur montrer en fait ce qui serait mieux envers certaines couches sociales comme les femmes et les enfants et tout ça, et dénoncer aussi certaines pratiques, surtout politiques, qui se passent autour de nous, au Niger principalement, mais partout en Afrique. En 2007, Safiat intègre le groupe des artistes unis pour le rap africain, Aura, qui faisait la promotion des droits des enfants partout en Afrique de l'Ouest. Ses premiers pas dans la musique remontent en 2002 à Rabat, au Maroc, où elle étudiait. De retour au pays en 2005, Safiat intègre le groupe Kaidan Gaskia et devient la première voix féminine dans un univers de rap très masculin. Mon propre combat à moi, qui a été d'être une artiste déjà, ça a été mon premier combat pour que les choses changent. Être une femme artiste, déjà être artiste même pour un homme, c'est pas facile. Être une femme artiste, c'est encore plus difficile. Donc tenir, depuis que je suis au Niger, donc si je compte, ça fait quand même 10 ans que je fais de la musique. Depuis que je suis là, je tiens le coup. Pour moi, ça c'est le premier combat que je fais pour que les gens acceptent mieux le fait qu'une femme chante. En 2013, Safiat a représenté le Niger au 7e jeu de la francophonie à Nice en France. Femme active au service du développement de sa communauté, engagée pour une citoyenneté responsable, Safiat prône le changement de mentalité à travers ses chansons. Très populaire au Niger, cette Amazone du rap nigérien rêve grand, celui de conquérir la scène internationale pour porter haut le flambeau de la musique nigérienne.